Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo mmawa uno muli ndine Yvonne Tamanda Phoya poyamba na image yake. Mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wauza achiwiri kwa nduna omwe awalumbiritsa kumene kuti athandize kupeza njira zothana ndi mavuto omwe dziko lino likukumana nawo. Unduna wa zachuma watsindika zakufunika kuti mabanki mdziko muno afewetseko chiongola dzanja pofuna kupereka mwayi ku kampani zomwe sizaboma kuti zipeze mpamba otukulira ntchito zawo. Ndipo mtsogoleri wa timu ya Mighty Wanderers Dr. Tom Mpengenjira wati timuyi sisintha mphunzitsi chaka chino. Tsopano nazi nkhanizi mwatsatanetsatane. Mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wauza achiwiri kwa nduna omwe asankhidwa kumene kuti athandize kupeza njira zothana ndi mavuto omwe dziko lino likukumana nawo. Mutharika alimbikitsanso nduna zatsopanozi kuti zizitsatira malamulo komanso kupewa mchitidwe wa chinyengo ndi ziphuphu. Professor Arthur Peter Mutharika amayankhula izi ku Kamuzu Palace mu mzinda wa Lilongwe pamwambo olumbiritsa achiwiri kwa nduna omwe asankhidwa kumenewa. Yamikanisi Mtowe ali ndi ripoti. Pa 5 January chaka chino mlembi wamkulu wa boma anatulutsa mndandanda wa nduna zatsopano za boma. Pa mndandandawu panalinso achiwiri kwa nduna omwe mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika akhale akugwira nawo ntchito yotumikira Amalawi. Ndunazi ndi monga a Thokotembo wachiwiri kwa nduna ya zaulimi, a Chipiriro Mpinganjira wachiwiri kwa nduna ya zachilengedwe, a Edgar Tembo wachiwiri kwa nduna ya zamafactory, malonda ndi zokopa alendo, komanso a Charles Chilambula wachiwiri kwa nduna ya zaumoyo ndi ukhondo. Mmawu ake mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wati dziko lino likumana ndi mavuto ambiri chifukwa cha kusintha kwa nyengo, kuphatikizapo kusefukira kwa madzi komwe kwapha anthu komanso kuononga katundu, kuphatikizapo misewu ndi nyumba. Kotero Mutharika alimbikitsa ndunazi kukhala patsogolo kupeza njira zothana ndi mavutowa kuti chuma cha dziko lino chipite patsogolo. Iwo ati nduna zaboma zikuyenera kumalemekeza ndi kutsatira malamulo a dziko komanso kugwira ntchito modzipereka. Mtsogoleri wa dziko linoyu wati sasankha nduna ndi cholinga chofuna kusangalatsa anthu koma kuti athandizire kuyendetsa boma ndi kukweza miyoyo ya anthu kumbali yawo ya chuma. Mutharika achenjezanso kuti athana ndi amene apezeke akuchita zakatangale ponena kuti mchitidwewu umabwezeretsa chitukuko cha dziko mbuyo. Boma la Mutharika layika chidwi pa ndondomeko zofuna kuthana ndi mavuto akusowa kwa chakudya, mafuta a galimoto, fetereza ndi ndalama zakunja. Mutharika ayika patsogolo madera anayiwa kuti akonzenso chuma cha dziko chomwe chinasokonekera mbuyomu. Yamikanisi Mutowe, MBC Lilongwe. Nduna ya zamtengatenga ndi ntchito zomangamanga a Jape Mhango yatsimikizira anthu kuti ntchito zokonza ndi kukulitsa msewu wa M1 zikuyenda bwino ngakhale pali zovuta monga kusefukira kwa madzi, kuchedwa kwa malipiro a anthu omwe adakhudzidwa ndi zina. Mhango anena izi pa ulendo wawo woyendera ntchito zokonza msewu wa M1 kuyambira pa mphambano ya Kamuzu International Airport KIA kufika ku Kacheche mboma la Rumpi. Miriam Kaliza ali ndi ripoti ili. Boma likukonzanso ndi kukulitsa msewu wa M1, msewu omwe ndi waukulu omwe umathandiziranso ntchito za malonda mu chigawo chino cha ku Africa. Ntchitozi zikugwirizana ndi ndondomeko ya Malawi 2063 komanso ndondomeko yayikulu yokhudzana ndi ntchito za mtengatenga. Msewuwu akuukonza m'magawo anayi, kuchokera pa mphambano ya bwalo la ndege la Kamuzu International Airport kufika ku Kasungu, kuchokera ku Kasungu kupita kwa Agenda, kuchokera kwa Agenda kupita ku Mzimba, kuchokera ku Mzimba turn off kufika ku Kacheche mboma la Rumpi. Cholinga chachikulu cha ntchitoyi ndi kukonzanso komanso kugwiritsa ntchito bwino msewu kuti uthandizire chitukuko cha dziko lino pachuma, kuthandizira anthu kufikira ntchito za umoyo komanso zitukuko zina, komanso kuthandiza ntchito zopangira ndalama. Atamaliza kuyendera msewu mpaka pa Agenda nduna ya zamtengatenga ndi ntchito zomangamanga a Jape Mhango ananena kuti akukhutira ndi mmene ntchitoyi
ikuyendera ngakhale kuti panali zovuta zina. Chimodzi mwa zovuta zikuluzikulu chinali kukokoloka kwa mlatho wa Mpasadzi ku Kasungu zomwe zinaonjezera ntchito kwa kontrakitala, komabe ndunayi inanena kuti boma pogwira ntchito limodzi ndi bungwe la Roads Authority komanso makontraktala linachitapo kanthu mwachangu pobwezeretsa msewu opatutsira kuti galimoto zipitirire kuyenda pa msewu. Kufika pano meta yendera kuchokera ku Lilongwe kuja ndinokondwa kuti ntchito yomangaso msewu ochokera ku Lilongwe kubwera ku Kasungu ikuyenda bwino. Contractor akugwira ntchito yabwino. Ntchito zipang'ono zachedwa pa zifukwa zosiyana-siyana. Monga mnamva pali nkhani zimene anthu ena akudandaula kuti sanapase chiputa misozi kuti akatundu awo mwina tichotse. Zimenezo nazonso zikukhala zikuchedwetsa ntchitoyi. Mwina zinthu ngati zipangizo zamagetsi zimene zidafuna kuti zichotsedwe, zisunthidwe, sizinasunthe. Zimene nazonso zikupangitsa ntchito izikhala ngati ikuchedwa. Koma kutenga ndi quality ntchito imene akugwira makontrakta onse ndikhulupirira ndine okutitsa kuti ntchitoyo akugwira bwino, akugwira maukadaulo wabwino, tikuona kuti khani msewu wabwino akupita kutsogolo. Ndipo mawu ake mkulu wa bungwe la Roads Authority Engineer Ameo Champiti wati ntchito yokonza msewu wa M1 idagawidwa m'magawo anayi. Achampiti anati gawo loyamba ndi lachitatu ntchitoyo yagwirika ndithu kupitirira theka, pamene magawo achiwiri ndi chinayi ali pafupifupi kufika theka. Anatinso kuchedwako ndi chifukwa cha zifukwa zina monga kusefukira kwa madzi ndi zina. Takhala tikukumana ndi mavuto angapo, ngakhale ndinene motsindika apapo kuti ifeyo ngati ma-engineers, ngati Roads Authority, komanso ndi ma-contractors, ma-consultants, komanso kupitirirapo boma lakhala likupanga chilichonse kunena kuti pavuto lililonse pakhale yankho lake komanso pakhale thandizo lake. Ndiye pali mavuto a compensation amene akhala akuoneka ku msewu unowu, boma lakhala likulipira ma compensation ochuluka kwambiri. Pamenepo palinso nkhani ya mafuta, boma lomweli lakhala likuyesetsa kunena kuti mafuta asakhale ovuta kapena osowa. Mbali ina ndi nkhani imene tinagwiritsa ntchito pa msewu kuti ngakhale msewu unakokoloka tithe kulumikiza pakatikati pa maola 48 kuti msewu ukhalenso ugwira ntchito. Ndi nkhani yomweyo yakuti boma likuyesetsa kunena kuti pasakhale vuto limene likhale lokanilira. Ntchito zokulitsa ndi kukonzanso msewu zikutenga makilomitala osachepera 301, pomwe makilomita osachepera 107 athakale ndipo atsekulidwa kuti galimoto zikhoza kuyamba kugwiritsa ntchito msewuwo. Msewu wa M1 ukupitirira kukhala ofunika kwambiri mdziko la Malawi chifukwa umalumikiza dziko la Malawi ndi mayiko oyandikana nawo, komanso umathandiza kwambiri pa malonda, kuyenda kwa anthu ndi chitukuko cha chuma. Kuchokera kuno ku Lilongwe ndine Miriam Kaliza. Unduna wa zachuma watsindika zakufunika kuti mabanki mdziko muno afewetseko chowongola dzanja pofuna kupereka mwayi ku kampani zomwe sizaboma kuti zipeze mpamba otukulira ntchito zawo. Nduna ya zachuma a Joseph Mwanamvekha anena izi ku Lilongwe pa msonkhano woyamba omva maganizo a anthu pamene ndondomeko ya chuma ya chaka chikubwerachi iyendere. Zambiri mulipotiri. Msonkhano woyamba omva maganizo a anthu pamomwe ndondomeko ya chuma ya chaka cha 2026 komanso 2027 iyendere wayamba ku Lilongwe lachisanu mmawa ndi kauniuni wamomwe chuma cha dziko lino chikuchitira. Zina mwa mfundo zomwe zinatuluka pa msonkhanowu ndi kuchuluka kwa ngongole yomwe dziko lino lili nalo, kuchepa kwa ndalama zomwe bungwe la MRA limatolera Konsolo ya boma la Mangochi yachenjeza atsogoleri msukulu zosiyanasiyana maka za primary zomwe zakhala zikulipiritsa ana ndalama ya chitukuko kuti aleke mchitidwewu. Mkulu wa ntchito za maphunziro mbomali a McDonald Kuse apereka chenjezoli potsatira malipoti oti sukulu zina za primary mbomali zakhala zikumalipiritsa ndalama ya chitukuko kumayambiriro a teremu iliyonse. Iwo ati sukulu za primary zinayamba ulele kalekale ndipo ndondomekoyi yafikanso msukulu za sekondari
ndipo a Francis Banda analankhula ndi akuse. choyambirira timafuna kuti tiziwise komanso tiyakumbutse masukulu mahedi ndi aphunzitsi onse kuti posachedwa pompano government yabweresa ndondomeko yochosa masukulu fees m'masukulumu. Choncho ifeyo tikungopitiriza kuwakumbutsa masukulu mahedi kuti pasapezeke head wina aliyese, pasapezeke mphunzitsi wina aliyese amene akutolera ndalama kuchokera kwa makolo. Chimene chachita boma apa ndikupepuza makolo. Boma likufunano kuti mwana wina aliyese ngati nkutheka akalandire maphunziro andi maphunziro ake apamwamba. Choncho ngati Mangochi District Council tinakhalirana pansi, tinamemezana ndi a DC komanso ndi maofficers ena kunena kuti pano pa ifeyo tikufuna kukakisa kuyendera masukulu monse, kunena kuti chinthu chimenechi ngati pali mahedi ena amachita mchitidwe umenewu wokuti boma layika ndondomeko yabwino, iwo ndikumakayipisa mbiri ya boma zimenezi zitheretu. Ndipo pakapezeka sukulu kapena hedi kapena mphunzitsi akuchita chimenechi, ndetino mphunzitsi uja azatengeredwa ku office and discipline izakhalapo. Ndipo m'mawu ake mmodzi mwa anthu olankhulapo pa nkhani zachitukuko mdziko muno, Douglas Nyirenda, wapempha khonsolo ya boma la Mangochi kuti ilimbikitse ntchito yoonetsetsa kuti ndondomeko za boma za maphunziro aulere zikutsatidwa. Ndalama iliyonse imene sukulu iliyonse kaya ku primary kaya ku secondary ikutolera kunja kwa ndondomeko zimene boma layika pa nkhani ya maphunziro aulere, silidotolera ndalama umenewo ndi osaloledwa chifukwa chakuti boma layika ndondomeko kapena kuti ma-guidelines amene maphunziro aulere aziyendera. Mwachitsanzo ndondomeko ndiye kuti boma lizipereka ndalama yogwirizana ndi chiwerengero cha ana sukulu. Pa sukulu paja kuonjezerapo boma limaperekanso ORT kapena other recurrent transactions, ndalama imene masukulu amagwiritsa ntchito pa zofunikira za tsiku ndi tsiku za pa sukulu paja. Linali naso momveka bwino kuti SDF kapena School Development Fund imene masukulu amatolera pa nkhani za chitukuko za pa sukulu paja imene isatoleredwe. So zimene zikuchitika ku Mangochi kapena madera ozungulira kumeneko ndi zosaloledwa chifukwa chokuti boma layika m'malo mwake ndondomeko yobwezeresa ndalama zimene akanati azitolera through ma-fees. Ku primary ku boma linayika ndondomeko ya SIG, komanso ma-primary ali m'manja mwa ma-council. Chitukuko cha ma-primary school chili m'manja mwa ma-plan kapena ndondomeko za chitukuko za ma-council. So kamba kwakuti tili ndi zitukuko zimene tikufuna kuti tizigwiritsa ntchito ndalama imene tikutolerayi zili kunja kwa ndondomeko zimene boma layika mu ndondomeko yoyendetsa maphunziro aulere. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, tiyeni tionenso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wauza achiwiri kwa nduna omwe awalumbiritsa kumene kuti athandize kupeza njira zothana ndi mavuto omwe dziko lino likukumana nawo. Unduna wa zachuma watsindika zakufunika kuti mabanki mdziko muno afewetseko chiongola dzanja pofuna kupereka mwayi ku kampani zomwe sizaboma kuti zipeze mpamba otukulira ntchito zawo. Ndipo mtsogoleri wa timu ya Mighty Wanderers Dr. Tom Pengenjira wati timuyi sisintha mphunzitsi chaka chino. Takulandiraniso ku nkhani zathu mmawa uno. Nkhani zokhudza madzi komanso ukhondo ndi zofunikira kwambiri pa nkhani za uchembere wabwino makamaka mzipatala za dziko lino. Mayi kapena mwana amakhala pa chiopsezo chachikulu chotaya moyo ngati pa chipatalapo palibe madzi. Mulipoti lathu lapadera sabata ino, Maclean Chirwa akuunika momwe zinthu zilili kumbali ya madzi komanso ukhondo muzipatala zina za dziko lino. Chidwi chake chagona pofuna kuona ngati amayi oyembekezera komanso omwe abereka kumene amakhala ndi mwayi opeza madzi abwino zimbudzi za ukhondo pamene ali ku chipatala. Mboma la Nchisi, zipatala zina ziwiri zikupereka chithunzithunzi chosiyana pa nkhani ya madzi komanso ukhondo.
chipatala cha Nkhuzi chomwe chakhala chaka chimodzi opanda madzi chikupereka nkhawa makamaka kwa amayi oyembekezera komanso omwe abereka kumene. Sofilet Mangani wa zaka 35 ochokera m'mudzi mwa Anikisi mfumu yaikulu Kalumo omwe abereka kumene ati amayi ambiri akuvutika kupeza madzi akabereka. Ndabwera kuchipatala kuno adokotala anilandira bwino zedi koma vuto limene napezako ndiye kuti ni madzi amene mulibe muchipatala muno pamenepo ndikathandizidwa chipatala chino kuti chiziyenda bwino. Mkulu woyang'anira chipatalachi Anoelo Ngwata ati nawonso zimawakhudza kwambiri poona momwe amayi amavutikira kuti apeze madzi. Paka napezeka ena akufuna kwabwino kuti akhoza kutithandiza kapena boma zikanakhala bwino ife tikufuna thandizo la msanga chifukwa munjira zathu zakuno kumudzi tinayesetsa ndafotokoza kale magawo onse timakhala ndi VDC imene imalumikizana ndi IMP zonsezo akudziwa komanso kudutsira ku mafumu paokha kudutsira muzosonkha kapena ma contributions akudera tinayesa koma zimene zooneka kuti ndizopereka sizingakwanitse kuti tingagule pampu ina. Komatu ku chipatala cha Khuwi boma lomweli la Ntchisi zinthu ndizosiyana pomwe chipatalachi chili ndi madzi okwanira komanso aukhondo. Milika Njovyalema omwe awalandira mphatso ya mwana ati chipatalachi chili ndi madzi abwino komanso aukhondo ndipo amayi savutika akabereka. Ndipo china chilichonse nachiona kuti chayenda bwino kwambiri makamaka kumbali ya madzi nangoti ntachira mwana wanga mama uja sanavutike solo maguardian yanga kuti madzi akapeza kuti komanso kuti ndikasambire palibenso pamene anandigwirirapo kapena walokatengako kanjinga ayi nayenda ndithuneka ukasamba bwinobwino bwerako. Ethel Mbizi Kayange omwe ndina mwino woyang'anira chipinda cha amayi oyembekezera akufotokoza momwe zinthu zimayendera pa chipatalachi. Mala aukhondo amamasula wina aliyense ngakhale even patient kumene amapereka amaona chilimbikiso mwa ifeyo komanso ifeso ogwira ntchito tikwena tikhale mala aukhondo kuti nafeso tathandize bwino anzathu pamene pali pamalo pali ukhondo ngati pamalo pali umve sitingagwire momasuka komanso patient sangamasuke kuti afotokoze nkhawa zake kotero kuti zonsezo zikutithandizira kuti tikapewe matenda amene akhoza kubwera chifukwa chopanda ukhondo komanso timaperekanso trust kwa mapatient athu. Lesti Longani ndi mmodzi mwa akuluakulu ku ofesi ya zaumoyo boma la Ntchisi ndipo wati akudziwa za vuto lomwe lilipo ku chipatala cha Nkhuzi. Vuto limene tikulidziwa kuno ku Ntchisi ndipo chipatala cha Nkhuzi chakhala chili ndi madzi m'mbuyomu komano chaka chimodzi chapita anapeza kuti pampu imene amagwiritsa ntchito kuti apope madzi inapsa zomwe zinapangitsa kuti tikufunika kugula pampu ina zomwe ndalama zake zikuyenera kuti zichokere ndithu kuboma koma pali pano ma plani oti ndalama zimene zipezeke ali kale in pipeline kuti chipatala cha Nkhuzi chikhala ndi madzi posachedwa apa mosatenganso nthawi. Zipatala zina monga chipatala chaching'ono cha Mpamba boma la Nkhatape komanso chipatala cha Mzuzu Urban mu mzinda wa Mzuzu ndi chitsanzo chabwino mwa zipatala zomwe amayi akusimba lokoma. Ku chipatala chaching'ono cha Mpamba Amisozi Kamanga zaka 28 ananyadira kuti sanavutika atabereka kamba kuti pa chipatalapa pali madzi. Mathandiza kunganinge ya madzi timamwa timashapa zovala zimene tinanangira kusamba. Chipatala cha Mzuzu Urban chili ndi zimbudzi zamakono madzi abwino komanso ndi cha ukhondo paliponse. A Florence Muntali zaka 28 ochokera ku dera la Masasa mu mzinda wa Mzuzu ati chipatalachi chimapereka chisamaliro chokwanira kumbali zonse. Ayi kunoko ukhondo uliko ngati mmene tiyesere kuti mmene kuli kubafa kuja kosambira ayi ni kwabwinobwino kwa ukhondo olo zimbuzi zake zonse za ukhondo olo malo okhala malo ogona ayonse nda ukhondo. Taonga Nyirongo ndi namwino wamkulu yoyang'anira chipinda cha amayi oyembekezera ndipo akufotokoza moteli. Zimathandizira kwambiri chifukwa ngati ukhondo palibepo ndikuti ma patient athu akhoza kudwala muchizungu timati infections ndipo ngati kuti pakoti paja tikusamala bwino ndikuti ma infections akhalapo ndikuti ana amene akubadwa plus asimayi atitizidwa.
a George Jobe ndiwoyankhulirapo pa nkhani za umoyo ndipo akutsindika zakufunika koyika ndalama zokwanira ku nkhani za madzi komanso ukhondo. Tikabwera nkhani ya ku maternity kumene amaberekera amayi kumene kungati pachipatala palibe madzi ndati zinthu zambiri zingasokonekere. Malinga ndi ripoti la mabungwe a WHO ndi UNICEF la 2023 zipatala 37 pa 100 zilizonse zilibe madzi abwino ndipo 54 pa 100 zilizonse ndi zopanda ukhondo. Pomwe amayi ku chipatala cha Nkhuzi akupitirira kudandaula tikukhulupirira kuti tsiku lina zinthu zidzayenda. Meklina Chirwa, MBC, Mzuzu. Phindu limene kampani zingapo za ntchito zachuma mdziko muno zapanga likuyembekezeka kudutsa ndalama zokwana 1.1 trillion kwacha. MBC yapeza izi pooneka zidziwitso za momwe malonda a kampani zomwe zili pa msika wa masheya wa Malawi Stock Exchange ayendera zomwe atsindika kudzera ku msikawu. Zambiri mulipotiri. Malingana ndi zidziwitso za malonda za kampani zokwana zisanu ndi imodzi iliyonse yapanga phindu la ndalama zoposa 100 billion kwacha mu chaka cha 2025. Chaka changuthachi banki ndi kampani za insurance zikuluzikulu zakwanitsa kuchita bwino kupyola momwe zinachitira mchaka cha 2024. Kampanizi ndi Nico Holdings, National Bank of Malawi, NBS Bank, FCB Holdings, FDH, komanso Standard Bank. Phindu lochuluka kwambiri likuyembekezeka pa kampani ya insurance ya Nico yomwe ikuyembekezeka kupeza phindu pafupifupi 332 billion kwacha, motsatidwa ndi National Bank yomwe ikuyembekeza pafupifupi 211 billion kwacha. Izi zikudza pomwe chuma cha dziko lino chinakumana ndi mavuto osiyanasiyana monga kukwera kwa mlingo wa kakweredwe ka zinthu, kusowa kwa ndalama zakunja ndi mavuto ena omwe anakhudza kapezekedwe ka ndalama zosunga za anthu. Koma akatswiri aza malonda ati kampanizi zakwanitsa kupeza phindu la mtundu kamba kakuti ena mwa mavuto a mchakachi amachititsa kuti chiwongoladzanja chikhale chokwera zomwe zakweza ndalama zomwe zimapeza kudzera ku ngongole za makasitomala. Kampani zikapeza phindu lochuluka mwa mtundu zikutanthauza kuti boma lipeza ndalama za misonkho zochuluka zomwe zithandizire ndondomeko ya chuma ya dziko. Kupatula apa, kampanizi zimafikira anthu kudzera mu dongosolo la zitukuko lomwe limagwiritsa ntchito gawo la phindu la mtundu. Elin Chimoyo, MBC, Blantyre. Munkhani za masewero, mtsogoleri wa timu ya Mighty Wanderers Dr. Tom Pinganjira wati timuyi sikusintha mphunzitsi chaka chino. Polankhula ndi MBC, iye wati Bob Mpinganjira apitirizabe kutsogolera timuyi ngakhale pali malingaliro obweretsa omuthandizira ena. Bob anatsogolera Wanderers kutenga ukatswiri wa ligi ya TNM chaka chatha. Mpira number 1 chimene chimafunika ndi ligi. Mutakuwina cup koma kuti ndi njira amanena anthu kuti champions ndi ligi. So Wanderers yawina ligi. Ndesi ningafunisa kuti ndisokoneze pakali panopa. Zikasokonekera zizaoneka nthawi yomwe sindisokoneze. Tensina kwabisira ka training kuti apite kunja wina for a month isayambe season ina akaphunzire ngati mwayunga peseke. Ilenzo tipanga koma pakali pano sitisokoneze. Tisokonezeranje. Tayesa anthu kubweresa anthu akunja osatheka. Panali wina wache amati tenge uchini assistant coach wa Keza nakumana naye sintapita South Africa kumpanga interview. Basi kuona Keza imene uchitira ku South Africa muhiyana. It's part of the technical panel and Keza is not going anywhere. And I mean Keza feel good coach just said nitenga watu wa loko wewe yetu. Titakuonjezera kama sitichepesa. I mean city center. Maybe we can bring in somebody to help, to beef up. So Deputy still Bob remains the head coach. We can bring in somebody. Ngadata zita fangu kude azangu thandizira. Commander, as I said, so much interjimini chukwenda muno bino ya. Gamo liwenda muno madara saliste kumasula tara watu kika raspe. Sama banga choncho. Hey, ya wina bwanji league. What else do you want? League is down.
tingopeza njira zoti tathandize kuti maskills awa akwere. Ndi nkhani imeneyi tafika pamapeto pa nkhani zathu mmawa uno. Tisanasiyane nayinso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wauza achiwiri kwa nduna omwe awalumbiritsa kumene kuti athandize kupeza njira zothana ndi mavuto omwe dziko lino likukumana nawo. Unduna wa zachuma watsindika zakufunika kuti mabanki mdziko muno afewetseko chiongola dzanja pofuna kupereka mwayi ku kampani zomwe sizaboma kuti zipeze mpamba otukutira ntchito zawo. Ndipo mtsogoleri wa timu ya Mighty Wanderers Dr. Tom Pengenjira wati timuyi sisintha mphunzitsi chaka chino. Pezani nkhani zindi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Yvonne Tamanda Poya. Mmawa wabwino. Sabata ino mu program ya Woman Talk. Kuli mwambi umene umanena kuti mawu amalenga. Kodi ifeyo ngati anthu timachita bwanji? Tikapsha mtima tisamafulumire kuyankhula mawu siyanasiyana. Mwana kumunena tuku udzakhala mfiti. Uona ine ntakunena mene uona ozapangani maisi winda. Mawu amamanga, mawu amaononga. Makamaka ma social media awo. Yes. Ankonena zabodza osamalekerera anthu otemberera nzawo. Tabereka mwana tikumuchula maumphawi athu aja tikumuchula dzina lokuti ndaziona. Koma